Like kam haka Cotton University Department of Computer Science but IT mentau bnai arajar pui kerteng jangka post kedai Junior Research Fellow lani JRF. Last date ban submit iki applications kedai hau arpo artrik bnai me arajar arpoi ka tulap lani ka salary jangka ni ka post JRF kedai laipoi ajar bat ke HRA hakashi bnai ki educational qualification lani ki jingdan kam syabab hidden apply ke ni ka post kedai gumne haban pendam ya ka MCA lani ka MTech haka computer science lani ka information technology bat pidon kamru 100% ki marks papi pass ikini ki exam pidon kamru ban pendap lani pass ya ka NET exam lani ka net lani ka national eligibility test kin prefer bha yagitu ki badan jingnang haka Python Solidity blockchain Arduino Raspberry Pi lani ka NS2 yagitu ki ba dan jingmut ban apply ke ni ka post JRF phiaban ya sen ya ka copy jang ka CV bat ki scan copies jang ki mark sheets certificates na do class 10 shanang ki kas certificate experience certificate lada pidan bat ka certificate jang ka net syakani ka email ke bedai highten.chowdhury@cottonuniversity.ac.in shwa ka arpuar tarik bnai me arajar phoi ka personal interview kan salong dan ba ka Google Meet bat ka meeting link kin sapha haka email jang phi haka apsau tarik bnai me arajar phoi lada phisha jit hakini gi ba mi yakani ka kam lada phi ko man tu show shaphang gani ka post pumi mynta sngubha download ya ka official notification kebala a po description jung gani ka video bat pulih baru yakijing.com kumno banyat shaphang apol bapi apply yakani ka post